Halo guys, ketemu lagi bersama gua Yusuf Arifin Yusuf. Hari ini kita akan unboxing dan review untuk low noise propellers DJI Mavic Pro atau DJI Mavic Pro Platinum. Let's go! Nah, kalian bisa lihat di depan saya di sini ada 3 set propellers. Yang paling kiri di sini adalah propeller buat Mavic. Jadi kalau Anda beli Mavic, dapatnya yang ini. Nah, yang tengah dan yang paling kanan ini adalah keluaran terbaru low noise propellers. Ini bisa digunakan untuk DJI Mavic Pro atau DJI Mavic Pro Platinum. Langsung aja kita buka satu persatu. Nah, sekarang kita mau buka dulu yang propeller yang standar. Oke. Nah, pastikan kalau kalian beli propeller yang standar, di sini ada 2 set, yaitu satu bisa lihat di sini ada lingkaran putih, satu lagi di sini ada lingkaran hitam yang tidak ada putihnya. Oke. Nah, kita mau bandingkan dengan low noise propeller yang golden dan platinum. Cukup susah bukanya. Oke, sekarang di sini ada low noise propellers dan di sini juga ada manual booknya. Cuman kita nggak akan baca ini. Ini warnanya lumayan menarik ya, yang warna golden dan bentuknya sedikit berubah dibanding yang sebelumnya. Nanti kita akan bandingkan. Oke, yang paling terakhir di sini adalah yang warna platinum. Kita mau buka. Sama juga ada manual booknya, dan di sini adalah warna yang platinum dan juga sama di tengah-tengahnya ada lingkaran putih dan lingkaran hitam. Oke. Nah, kita bisa dilihat di sini bentuk ujung dari baling-baling ini sedikit berbeda dengan yang sebelumnya. Di sini rata dan di sebelah sini agak lancip ya, yang low noise agak lancip, kita bisa dilihat. Nah, yang kedua bisa dilihat yang low noise propeller ini lebih panjang dibandingkan propeller yang biasa. Nah, yang ketiga bisa dilihat bahannya lebih tipis. Ini adalah propeller yang lama. Kita mau coba kelenturannya. Dia biasa aja. Nah, tapi kalau kita mau bandingkan dengan yang low noise propeller, ujungnya lebih tipis, jadi dia lebih lentur. Yang keempat bisa dilihat yang bagian atas ini adalah low noise propellers, yang bawah adalah propeller yang biasa. Bisa dilihat kelekukannya di sini lebih dalam dibandingkan propeller yang biasa. Nah, setelah kita lihat perbedaan dari bentuk dan desainnya, sekarang kita mau coba ada nggak sih perbedaan suara dari low noise propeller ini. Langsung aja kita coba terbang. Let's go! Nah, sekarang saya punya 2 DJI Mavic Pro dan kita akan coba secara bersamaan apakah ada perbedaan suara yang sangat signifikan antara propeller yang biasa dengan low noise propeller. Nah, bisa dilihat sebelah kanan saya yaitu adalah menggunakan low noise propeller. Bisa lihat baling-baling mutarannya ada sedikit warna emas ya, dan sebelah kiri saya di situ adalah menggunakan propeller yang biasa. Nah, saya sekarang udah bisa merasakan perbedaan suara mereka dan saya akan mengarahkan mic ini ke bawah atau samping propellernya supaya kita bisa membandingkan apakah ada perbedaan suara yang sangat signifikan. Nah, sekarang saya akan mengarahkan ke low noise propeller. Berikutnya saya akan mengarahkan ke propeller yang biasa. Nah, setelah kita cobain secara bersama, sekarang kita akan coba secara terpisah agar kalian bisa membedakan lebih jelas lagi.
Nah, sekarang kita mau coba terbangkan terlebih dahulu yang low noise propellers. Nah, yang kedua, sekarang kita mau terbangkan propeller yang biasa. Nah, agar fitur ini bisa maksimal, Anda terlebih dahulu harus mendownload firmware yang terbaru, yaitu 01.04.0-4 kali. Nah, low noise propeller ini adalah pilihan yang lumayan buat kalian sambil nunggu DJI Mavic Pro Platinum. Karena DJI Mavic Pro Platinum harganya lumayan mahal dibanding DJI Mavic Pro, dan harga untuk low noise propeller ini tidak seberapa. Nah, di description link kita juga ada dua link, yaitu link di Tokopedia dan link di Choose.shop kita, dan harga di website kita lebih murah daripada di Tokopedia karena kita lagi promo dulu di website kita. Nah, karena satu kotak isi 2 propeller, sedangkan Mavic Pro kalian butuh 4 propeller, mau nggak mau kalian harus beli 2 kotak sekaligus. Kalau enggak nanti kalian punya Mavic bisa belang. Nah, sekian video hari ini unboxing dan review low noise propeller buat Mavic Pro atau Mavic Pro Platinum. Sampai ketemu di video berikutnya, dan jangan lupa subscribe channel saya dan like video saya juga. Oke, kalian mau beli propeller, langsung aja kunjungi link Tokopedia saya atau website saya. Bye-bye!